Marikao tebanga korwa matuko a Yohana omubatizi goikabono oboruoti waigoro nigo bogosowa nechinguru. Oyo mintona semambia bono ntete wote byangana bikunyalekana amangana nare waeteire. Abikunyalekana emechando nere waeteira sebirebi. Abikunyalekana ndekero kende kwarwa ni wesegi agera webera besegi yomosunte. Ekera marikaya ukwana semambia bono. Marika tebiriga nga oboruoti waigoro Yesu akachikoligira babo Petro akaligira basomba baye akabatebye ngoboruoti waigoro nigo bogosowa nabere nechinguru. Ngikerigire tindati okwana monaya semambia bono mwanya bantu utaiweti na onyare kotwaro komanya igoro yechinguru ekichenya sae to kunyara goswa sebirengo nebiwango biryo monene nyasaye akobekire andekero kena bekonyale kananga sobo mabwao andekero kebonye kananga no nyina senyo mora sebirebi gosa sebi yasara no bwonjere liore andekero kena botokanga abantu mbale bale mincha amono bo mabwa semambia bono marika kwani mintona semambia Yesu ni yago tebya boroki wabayenga oboruoti korwengaki ebiro bya Yohana Omubatizi engaki yarenge ya Yohana Omubatizi nengaki yarenge ya watamangana makomu engaki abantu babwate metwe myomo abantu batare kuwalingana le Nyasaye engaki abantu bare gochaya amangana Nyasaye engaki ngoranga se ulimwengu wa kiroho nebiro byarenge abantu bare kumuchaya Nyasaye batare kuiwereri ugira Nyasaye sengecho mintona marikoni ga okwana ya ngekero no na sebiro bibye igete nonye no musumbu Nyasaye Yohana gakorariye abantu ba Nyasaye abantu bakanga anto bakomye metuma sengenjo yake engakie na bondaro lengakie asense moyake moika nganona borogini ngo boicheire none bintebire abonyakabuga icura mangana manena ga icura asensa sebiro biria bono Yesu ga ukwana mona boroki waba nigako batebe ngakoruwenga kieri ya Yohana Omubatizi enonya yarenge ngongo mintone manikoni ga kongoro kibuyanga Yohana Omubatizi tachieti okwomo yagasoa gakokwana akagena no ina aria seroro marikago ntebe ngakaba komenyera akoriye ndagera yarenge oboke amona babururu asebire byumusacho yagakwana ringana le Nyasaye marikama na oteba ngachinguru kiri Nyasaye kigasoa seme y'umusacho kurwa Yohana gakwana mangana manene abantu bakaiwa abantu bagatabuka bagachaka kuminyoka kagereri tuko amatuka akiro mintone kole ndekero yetekero kuriye buya Yohana gako bariye gateba inuro iboro rwengiti engencho yaye abantu abanigo barenga sebibe abantu abanigo barenga semechano ningonge tukwana monaya semambia bono nabekonyare kana someyete nabekonyare kana sobo mabwao andekero kenda mangana naro gwetera Yesu moneno mwemigano ntomira semambia bono kwana monayo musubati kwana monayo mongina ngawotegete chinguru chenya sae eliyo nyare kurwa semeremeye eliyo nyare kurwa samarwera yagotanganire nigotegete chinguru chenya sae na kiyesa chikoligereria akamana hotei babo Petro yaya Petro oboruoti waigoro abaraye bosoe n'abanyanguru na kiyarenge buyasemambia bono mintone ekerora tuwale chinguru chomo ikomo chenu wanchira na Yesa soime yao nabekonyale kana ngabarogi abaganga amona abanyanabi bakorigiye nabekonyale kana babisa n'abango bwatoro mintone asemambia bono na kiyare nkonyole chinguru asengenje tokonyara gosoa tokonyara kurwanie mechando tokonyara kurwanie maroira asoma bwao otatigeke wanyole chinguru cha Nyasaye chisho ime yao marikama no teo mintone nga omonene Yesu agakwana gateba kuruwe biro bya Yohana Omubatizi kwikalero iga oboruoti waigoro nigo bogoso unabanyanguru yo mintone tiango tebye ngekero muntabu ate chinguru nabakonyara gokora mangana manene chinguru ngo kwanene chinguru chomo ikomo chenu echina jigira nyare koyerie meika na chianya koyerie meika ya marwaire na chianyare wosesenia na chikomorembe anto bande baboliro morembe no nasenyo moyabo anto bande baboliro morembe no nyina se chinga chiabo baboliro morembe no nyase wonchore bwabo iwo chigo chake emeremo ya feri yanga okora na sengenjo yaki oboruoti bone moro oboko
kumwe buroti wabirecha wabeire mamincha amona abantu banyasaye nakiyalenge buyo mitona semambi yabono mone na ukwana mona inchontebire nkwana monae ngotebe ngachinguru chenyasaye na jinchiragero swaso bwene togosoa asenaro wentogosoa sinara bana bawa wentogosoa asenare wentogosoyo mitone asaga ya ekero kwanyoro buroti wanyasaye oburoti wanyasaye nigo wade chinguru chenyasaye nigo watoko bwa kwanyasaye nigo wate serikali yenene eserikali y'abamalaika banyasaye abo barawetana no mitone tabekunyalekana barakoriye ababishana barakoriye kore neke ora umirane ne chinguru chenyasaye osoburoti obo nyasaye ni yarabe yakurwa no mitone nakiyalenge buyasemambye yo mitone gosoburoti wanyasaye osoburoti obo elio nyoro ne wanyasaye botaramo naye elia barogi abaganga n'abanyanabi elie meika yense etekobwa elia marwaire yense etakonyara elie mechando yense etegoikera oikoso asoboruoti wanyasaye tiango tebyo yo mintona abantu basoira samaruoti na sengencho yaki na sengencho bakorigyo bokonyi nabokonyoro monto soira asoboruoti wabanyanabi n'abaganga asengencha de chinguru anyare kwerenda muna chirocho maneno ntomira semambi yabono nakiyarenge buyagonte byongone ndiri kwamanya moise konye ndiri kwamanya yora kole tomoremba soma wao onye ndiri kwamanya oburuoti boranyare okurwanirira no oburuoti waigoroburuoti wanyasaye oburuoti wate chinguru chinene oburuoti botakonye gari wakare na kare no oburuoti boteneine no oburuoti ekora rangerie igoro nyasaye ni akurwanira na akora amagana manne omonene yesara kwana gatamagana ya ngana kikorwa ngakiya Yohana Umubatizi oikalero iga oboruoti waigoro obowoso wana abanyanguru emitone abaraso asoboruoti obo abaranyore chinguru chenyasaye abaranyoro otori wa komonene abaranyoro kobori wa kwanyasaye abaranyoro kobori wa wekene nabantu berure ime yabo batebringa tiado so asoboruoti wanyasaye kerora so asoboruoti wanyasaye nonyore chinguru chinyia nonyoro moko mu yo mitone nonyoro wechengoko ya to konyara kore na indo yo mitone na kiamarika kwane asemu ibiro bingabono ya elio so asoboruoti wanyasaye watakire oyo mitono twale chinguru marikama na boteba iga marikama na koendera okwana iga asegetabu ekyo yakwananga amana boteba iga nabu abanyanguru nigo bakobosoa ne chinguru yo mitone igo botageta abanyanguru cyamana boteba nga nabu abanyanguru nigo bagobosoa ne chinguru musomba nigo bagobosoa ne chinguru yo mitone taliyo koeberio mintone andeke okene no bwatirene meke ochanda taliyo gosobo koebereria yo mintone netage totuare ekieni yesegi ekieni yokorwa nesegi yo mintone taliyo ekieni yogoseka taliyo ekieni yokorera yaya ekieni yokorwa nesegi yo mintone tiango tebinga onye togo twaro moika wesegi me yao mamincha ne mekerio otanga toso soburo tuwanyasaye mamincha ne mekerio otanga ili tonyole gutwaye maminja ne umwekerie otanga ili tonyolo bonene bwao maminja ne mekerie otanga ili abana baoti basoma maminja ne mekerie otanga andeke okenda abantu baruteirwe meika ya marwaire oyo mintone ngabanyanguru na baraso asoburutewo nabanyanguru abekero basoire nigo bagoso asese yo mintone go bagoso asokurwa nesegi baso asamasabo baso asokumurangeri yasaye baso asokwelita baso asoboronge wanyasaye baterenga yaya tiado tenina asobosi wanyasaye toko muri nyasaye nawo abanyanguru oikababonyore marikago tebasi esongona and the violent men shall take it by force yani ngabanyanguru ngo barabo iro boruti obone chinguru iyengencho eneneringa nonyene ngina ngeni yawo yabwatetwe nonyene bintu byawo bisibirase birebi nebiro monene nyasaye achikirenga igo ikotumye chinguru gorusye bintebyo asama uko yabauli konganje tomosacho yomo omosombo nyasaye okoro kwa Daudi nigabwate ekieni yesegi mosacho nigabwate ekieni yesegi yake moika
na kiyarenge buyo musubati na kiyarenge omungina na kiyarenge omugaka semambiye onyare konyore kieni yesegi eriekera ole bintu byabo byakire bobe taliyo minyoka sabanyanabi taliyo minyoka sabantu bande taliyo minyoka semeka ojo consult maker omosacho wa Daudi amariko ni agontebya ngekere biyesegi yale gosoa nigare kwenda somo ne Nyasaye omuboria ine Nyasaye bwemeganda ayena tata inemeremeye ababisaba bakire indaba bwati nimba ikere Nyasaye omotebya Daudi yakwamba genda abwati abantu abuno bayikere na nino ile n'ibintu byao oyo mintone asemambya bono biro byayikire nane biro biya ndatotebya ngo ikobeke yani ekieni yesegi oikobeke kieni yokurwa nesegi mamincha nemeka era sabana bao oikobeke kieni yesegi na kiorabeke kieni ke yesegi no oso asense moyo komorangiri Nyasaye no oso asense moyo kuriyo bulonge bwa Nyasaye no oso asense mo yogoti yebibe eliyo mo isemeri Nyasaye no kuri Nyasaye sogosaba no koimokyo kwena wao eli Nyasaye bemeganda anyare okwa chinguru cyae asenge nyotogosoa asoborotyo onya toli ne chinguru togosoa asoborotyo onya yotoko bamoremeria togosoa asoborotyo tokonyoro buye bwoborotyo Nyasaye onya toraro twara boremeria ime yao yo mintone semambia bono na letiringa na Nyasaye onyiwe tomo ikono komo ikonya sao kwa nemiane yontebe ngakwana mona abantu bao kwana abantu n'abantu Nyasaye batebinye byo byayikire abantu abanyasaye bamwente komurangire Nyasaye ebiro byayikire batebye abantu bane onye batate konyoro buwi ebintu binde taliyo kobira tayo koya munecheche abantu bamenye unenecheche bamenye aseme chando bale necheche nyinge enko genore kanisa lakini mechando no ebuo unokorwe kanisa wasabuo esegi no chirebuo ana no batinde tebuo emechando no egotanana obotaka no borebuo na sengenjo yakyo mwanchwa na sengenjo yakyo watorekire na sengenjo taramanya unoboruo tyobo no gwabanyanguru n'abanyanguru kabayire ebintu byabo engeria yaho nebekire amangana amaya nare bosyo ebintu byabiyambire bosyo kole negatigatiga eseginero yo mitone awente kurwana muno mu Kristo wane kurwana muno mwana Nyasaye asemambia bono na kiyarenge buyo moiseke na kiyarenge buyo mongina andekero kende kwa watu wasebya sarabyao andekero kende kwa rigererie oiga wakura moya sengenje yaki anto baria batari gusaba Nyasaye na bwokonyora bagenderete na sengenjo yaki barwa sense moyo burutu bwabo nigo bagenderete ko bwegerera kore ndaya suburutu bwa Nyasaye kwa botire masaba toli ocha kende ngeyo koraye go mo Nyasaye bimwanso bya toli kurwa samada bao na kiyarenge buyo mintone onyore chingu cya Nyasaye mambia bono unango chigo sabamo naye omone no kwani na mona iche yabonte ngaseme chande yowetera asebiye byatokurangire mona Nyasaye oikomone Nyasaye akoye chinguru chingiya akoye chinguru cyo kwire bindo byao andeka ogere chingena ni cyawo cyazibisi betwe angenege okende no bogima bwawo atandanetiwe andeka okeno mwako agatantaniwa na kiyarenge byo mintone otene nebokongu aseringana Nyasaye obo munyanguru tobo monto moro asenge nchomo ne Nyasaye tanjeti abantu aboro mitone otena so kwegena eliongo sabamo naye Nyasaye bwemeganda akoigore nanda ko wene kigima tabikunyale kanayo mitone Kristo obere awo ntumia asalia onene bwemeganda siwira abantu abange anto babere bagocha babwatamarwaire anto babere bagocha bachandegete ulalitugolya igoro yonarenga sama sabari tukolya Jumapili omone na kandetro musubati yomo oyo obere awetanana watabu borwaire wamabura ko mwate ko munyunyunta asebiro obeiro tali nyagetali wakirikisire taranyoro ogweniwa korende okatuwa sabeta monere omonene Nyasaye oboruoti wa Nyasaye omintone tiborare mirwanguru oruoti wa Nyasaye tiborare nuremerwa kwa konde wensi oruoti wa Nyasaye tibongo bwense insana boko minyokasa abanyagetali wenda sabanyanabi otare ne kigali kinene lakini mechande niyo ko bwaterera asengenjo yaki oyo rakoro mo chando no
oboruoti wa Nyasaye no oboruoti bwae obekire serikali obekira mangana manene ayara okorero mintone asema mbia bono na kiarenge buyeme chande gwetana ile asebire byotebe musomo Nyasaye na bo yarenge buyansaba onsaba monanche na bo yarenge byokwa na mangana ya orangeli oboruoti obo Nyasaye keronda kole na nche nibingo usasima yo mintone kigerekia na kigerekia onyendi kwa manyo oboruoti obo wa Nyasaye na kiarenge buyonyendi kwa manyo oboruoti wa Nyasaye na kiarenge buyonyendi kwa manyo oboruoti wa Nyasaye bwade chinguru chingana ekero musomo Nyasaye Yohana amanyito oboruoti obo chinguru bwate hakagenda korangeria Nyasaye agakuwa na igoro yenda mwamu ya Nyasaye gochigocha agakuwa na igoro y'abanyabibe gakobatebye ankame bibe ino ekera agendete wakerio y'abasacha abakungu bagacha bakangama bagatige bibasenge nchaki oboruoti wa Nyasaye niwo bwate chinguru cyo kwabere bibe na kiyarenge buyonyore chinguru echi elionyale goso asamanga namaya na kiyarenge onyore chinguru echi elionyale goso asebiashara bi antobande basoira biashara batabuwa tichinguru cy'oboruoti wa Nyasaye basoira se biashara basoira soboncholeria babekira bana university lakini abana bambara babeka aseme singi y'oboruoti wa Nyasaye cyangwa tebe yo mintone ngotabege tyabo bana bawo utabeti oboroso bwawo asoboruoti wa Nyasaye nabo bokonyogeriwa asiriza Yesu tie Nyasaye usenya sinje birebi biyamona ndimbiya muno asenge cyo yemambie nago kire mono asenge cyabali bonsi mwabere mogotegera kuri sobero muya nandobero mwegenwa kwa iba semirebi nale wotebyanga ayoyo ndigerete twaroboremu ngoboruoti wa Nyasaye igobotageta abanyanguru oboruoti wa Nyasaye ni obotageta abantu bari bateneine abwato kwegera no gosemeria eli wanyare gonyoro wa Nyasaye asebirebi tango tebyo mintone tatu sabamo na yasemambi ogotebanga Nyasaye indagete ngorore asoboruoti obo tagete ngora so mabwane emechano natwalire tagete ngoro mone wemeganda kendo uri nemechano kendo uri namarwaire tagete go sabamo naye aserietari Yesu imantara sabamo naye nabo yarenge kwane amarietari ane nainde elionko inamba yane yesimi elio ngusabamo naye no mone wemeganda no buruoti wa Nyasaye obungo korere emirimo goikabukurwanire na umore Nyasaye marietane ngoro kwa Apostle Edwin kiriago Nyamera akoroge tale rigena nigera iga agerawe kire junction ya Nyangongo kuri Nyamira ogene mumuntu okwenda jogo oguskabosia sinini Nyankonge junction oskebosia sinini kanzano erange parensemo kanise ko kwage restoration fellowship ministry emeremeye kurunga restoration fellowship ministry enere kanisa tugusasima na omonene Nyasaye oturuwanirire no turari tukuria Jumapili no turari ku Monday wikari tukuria Jumapili tuguna gusaba na omone yakonya abantu namba yane yesimi ni yere 0728 74 77 93 0728 74 77 93 na kwali nilio mwintone iyo binde byose byora twali baga kesimi iyo andeka keno tagitama sabo injwa se kanisa egere nsaba monaye kende ngiyo Nyasaye atali konyara narori abantu bagosiborwa n'abantu Nyasaye bakonyire gwetera sama bokayo monangeire tiga nsaba monaye aye kandika kendo goteba ngo monenone tagite nkonyore eliyobo motori bo mabwana iriro nelia amasaba nyuma yane tebo monene Yesu na kira sore aso kwegena ntorie nyabire byane na onchene elimboyo na nchire wotorega kwao imyamanja Yesu Kristo nasabira kwena tiyansaba munaye urwarete ubwateme cyande neyonshi iliyo mone w'imiganda anyare okurwanira tataseriye tariye Yesu Kristo asebire byo mone w'imiganda niho narangiriye kubo kwawo Nyasaye buno mungino uri ayiwerenganeri buno mwese ko uri ayiwerenganeri buno musacho uri ayiwerenganeri Nyasaye tirachinguru cyawo chike Nyasaye iliyo mone w'imiganda omowenye iri Nyasaye omonchurane iliyo moboruoti obo omo chinguru cyawo Nyasaye chinguru cyawo emeka ya marwaye chinguru cyawo emeka ya oborogi emeka ya boyimanye mesira emeka yonshigo tanta ne bantu ba Nyasaye na sabiro ko weni wa asomo swati obiri na sabiro ko weni wa sebiashara bi Nyasaye mone w'imiganda olekana singi cha Nyasaye bwekene pia mwana wa korera maya imyamanga Yesu Kristo na sabina kwegena pia mono ne pia mono tikomo nago senie shalom.
obwansu bw'omugusi. Kiremambia y'amatuku y'wiki gucakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa 3 imeya Ndizi TV. Muna botambe toko chakeli ituko yao ase obwansu tumede na manga koraganire kurituko ligoro nobotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe manjo morieri ntura gotika maega imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D Morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosa lituko yao asenjire ndunge kima ensaki ya Ndizi TV asuko kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga minute igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri wa spiritual surgery yo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chengumba no sesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwancho murigereria ometoboso kumbora bokoboke bogocha bwasaria maskani egirafu kyao kyanda kyandansi kwanyago kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko gusi omageni onyago chabuogo anyoro gweka go kwarenge bikorto bya mageni Chingero na Papa Antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rwugusi kurwa chinka gicyamagega goika bono kira litukuliye Jumatatu goika Ngoroko Papa Antivirus umumuriyo gokoretera chingero butambe koritko ya Jumatatu goika Ijuma kuru saa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndegereti no maitegete tsini geito nambeyemo kya Ndizi TV bwasubo mugusi ase litoka ligotoka lingazu litoka gokunyure cyane litoka gokulira bukuma so bwasu no bolo kunye kuliye papa kole na papa umerana na Papa Antivirus imeya Ndizi TV Kenda goto kwa chigabu ase getatsini geito nambeyemo kya Ndizi TV oyo mpapa oyo Yesu amana balifuka kibanane twakali cyaro amana dagira sisi Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokurengera chibice chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asika kode ya Star Times Channel 195 GoTV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na
na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turi nikirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Nkoriole nyumba kugura obule mukugura ugose property management tuwe chanda nonya ikiagira Green Track Estate Agencies na wabamanyi bamanganaya asigi kigitambe no bale ime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza rirongoli ya gatatu room number 307A ugosoba kiresimi ase namba inoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo. Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete omwaka bwechiri bwibere nemerongo ibere na ibere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi gotwara ji candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations. Bono umurubiri ubwike nigo gucyo kwari bagariya ryokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorere rasikaye engiya goseni. And you see what you do no what you want, what you are going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sato nenu suchabo tukwa asugu chekomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi byengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro konkugogusi na Kenya ngima ena batabira ekero musani abrangi Kanyo kwani ekero mwanda bugata bageni bwoye agote binganjo bimbugata bageni aboko endo bakwani lakini tu ko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gutyo obubono tiritarindi homorobilyo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga. Ebundiengia ni yekorekana